Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rifki Nur Rahman dari Prodi S1 Sistem Informasi UPBJJ UT Surabaya dengan NIM 048445163. Kali ini akan melakukan praktek tugas 1 jaringan komputer. Prakteknya yaitu membuat kabel tipe strike. Berikut adalah alat-alat yang akan saya gunakan untuk praktek membuat kabel tipe strike. Yang pertama adalah kabel UTP dengan jenis Cat6. Kemudian dua konektor RJ45. Yang selanjutnya adalah tang grimping, dan yang terakhir LAN tester. Baik, akan saya mulai untuk praktek membuat kabel tipe strike. Yang pertama adalah kupas dulu salah satu ujung kabel. Setelah terkupas, buka semua kabel-kabel yang di dalamnya, kemudian potong pemisah kabel yang ada di dalamnya. Hati-hati jangan sampai terpotong kabel yang akan digunakan. Sudah terpotong, kemudian susun kabelnya sesuai format warna. Format warna yang pertama adalah urutannya putih, oranye, kemudian oranye. Selanjutnya putih, hijau, kemudian biru. Selanjutnya putih, biru, hijau, dan yang terakhir putih, coklat. Berikut adalah urutannya: putih, oranye, putih, hijau, biru, putih, biru, hijau, putih, coklat. Rapikan dan luruskan kabel terlebih dahulu. Setelah sudah lurus, potong kira-kira sepanjang 1,5 cm agar kabel bisa pas dan tidak terlalu panjang untuk masuk ke RJ45 nya. Yang penting bisa masuk ke sini. Hasil potongnya berikut adalah hasil potongnya. Kemudian masukkan ke RJ45. Pastikan masih sesuai urutan yang ada di dalamnya.
putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Kemudian dorong sampai semua kabelnya terlihat di bagian sini. Kabel sudah mentok ke bagian ujungnya RJ45. Pastikan lagi urutan kabel sudah sesuai, tidak ada yang berubah urutannya. Kemudian kabel siap ditang sambil ditahan dan didorong, kemudian kita krimping. Jangan lupa sebelum mengerimping, pastikan urutan kabel adalah pastikan posisi RJ45 tembaganya ada di atas. Sudah selesai. Selanjutnya lanjut ke bagian ujung satunya. Potong lagi, lakukan sama seperti yang sudah dilakukan pada ujung satunya. Jangan lupa dipotong, hati-hati agar tidak terkena kabel. Urutkan kembali karena kita menggunakan kabel tipe strike, jadi urutan di kedua ujung kabel adalah sama, yaitu putih oranye, putih hijau, kemudian biru, biru, hijau, coklat coklat. Berikut adalah urutannya: putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat, sama seperti ujung kabel yang pertama. Kemudian potong dan sesuaikan dengan panjang dari RJ45, kira-kira 1,5 cm. Kabel sudah terpotong, masukkan, jangan lupa untuk yang ada tembaganya di bagian atas. Sudah masuk semua, pastikan urutannya masih sama, tidak ada yang tergeser. Kemudian dorong, pastikan ujung kabel tembaganya terlihat di bagian sini. Akan lebih jelas akan saya flash. Nah,
dermaganya sudah terlihat. Urutannya masih sama, putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Kemudian kerimping kabelnya, jangan lupa didorong agar posisi kabel tetap sama dan mentok ke ujung dari RJ45. Proses kerimping telah selesai. Berikut adalah hasilnya. Sekarang kita tes menggunakan LAN tester. Urutannya harusnya sama semua 1 sampai 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Terlalu cepat, kita kasih ke atas. Urut semuanya, sisi kiri dan sisi kanan. Artinya proses instalasi, proses pembuatan kabel tipe strike sudah berhasil. Demikian hasil praktek tugas 1 jaringan komputer, yaitu pembuatan kabel LAN dengan tipe strike menggunakan LAN UTP dengan tipe Cat6. Terima kasih, mohon maaf ada kesalahan jika ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.